Naimbag nga aldaw yumanen gagayem ken kakabsat. Agyaman kami ta da kayo latang agur-uray kadaytoy nga oras iti panagadal. Agyaman kami agsipod ta dagiti karkararag tayo ket isu iti dinengdengeg ni Apo Dios. Dimakkel iti pamati tayo, rimangay iti na espirituan nga panagbiag tayo. Kabayatan iti panagkakadwa tayo nga nagadal kadagiti napateg nga sao ni Apo Dios. Agyaman kami ta adda kayo latta nga agur-uray kadaytoy nga gundaway. Siyak nga rod ni Pastor Eli Rafanan nga kaduayo kadaytoy nga oras manen iti panagadal, kaduakmet ni Pastor Leo De Leon ken kastamet ken ni Pastor Orbi. Ited ko ken ni Pastor Orbi iti panangkablaaw, sublaten to ni Pastor De Leon ket ni Pastor Leo suntumeten iti mangited iti kararag apang lukat. Maysa nga kararagsakan manen nga gundaway titunggal maysa kada tayo iti panagadal ti sao ni Apo Dios. Ket pa-check nga iti panagadal tayo ti sauna iti daytoy nga aldaw ket umununeg ti relasyon pan nakaawat tayo ken kuana ket agtultuloy nga naragsak tayo serbi ken kuana. Maysa manen naragsak nga oras ti panagadal ay eten agagayem ken kakabsat. Tapno amuan tayo dagiti plano dagiti pagayatan ni Apo Dios agpaay kada tayo. Nga dagitoy isuda iti mangted kada tayo iti nasalunat anak Kristyanuan a panagbiag bayat ti pannagnatayo iti daytoy at tiyempo iti panagururay tayo iti may kadwa nga ay na. Iti panagtultuloy tayo dawatek man nga rod nga agtamad tayo iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Umay kami manen ken ka dawaten mi iti pannakiaddam kada kami. Dawaten mi iti sirib nga gapuken ka nga isut mangipaawat kada kami kadagiti sasaom. Tapni kasta maawatan mi da ket agbalinda kumaapo adalan ken giya iti panagbiag mi. Tapni kasta iti pannagnami iti na Kristyanuan a panagbiag. Masurot mi kuma dagiti pagayatam, maaramid mi kuma ti pakaydayawan tinagan mo. Taday iti pakpakaasi mi tinapataganagan niya po may Jesus. Amen. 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 Datayon kakabsat, iti may kalimang leksyon, iti paulo na ket ni Kristo, ken iti Sabado, nga iso ti aldaw panaginana. Dawatin tayo ken ni Pastor Ray, tayo basa na dayjay paset amayulo, nga iso iti pagpusipusan, daytoy adal tayo, kadaytoy nga lawas kabsat. Masarakan daytoy apaset amayulo iti libro ni Marcos, Kapitulo 2, 27 ken 28. Pastor Ray, pakibasa man. So iti kunana kakabsat iti paset amayulo. Yung 27, ket kinunana katakwada ti aldaw a panaginana naramid maipaay iti tao. Ket saan at iti tao maipaay iti aldaw a panaginana. Bayan tutso kunana iti kasta to'y anak ti tao isu ti apo ti aldaw a panaginana. Inayon tayo daytoy eleksyon tayo itata. Kadagiti naglabas nga eleksyon tayon nga inadal tayo. Dadatay nga ruti may kailiman. Naadal tayo nga adda dagiti linlinteg idi panawon na Apo Jesus. Linteg civil, linteg seremonyal, nang runa dadya linteg iti moral wenno iti sangapulo nga bilin. Naadal tayo met nga iti sangapulo nga bilin ket agtultuloy inggana itata, inggana itagnanayon nga isuket matungpal. Tay dinapan nga lawas iti nadal tayo Pastor Leo ket inggana nga adapay laeng ti daga, adapay laeng ti langit, agtuloy nga daytoy nga bilin ket isu iti masurot ken isu iti tungpalen. Ket may sa kadigitoy nga bilbilin, kuno daytoy sa nga pulo nga bilin, isu dayja may kapat abilin. Isu nga iti kayat tay nga adalin itata, nga dayjay abilin at tinungpal ni Apo Jesus. Ket tinungpal na met, idi adatoy rabaw iti daga. Kayat tay met nga adalin itata, anya iti kaipapanan na, kada tayo gagayem ken kakabsat.
daytoy nga bilin, daytoy aldaw a panaginana, panang salimet-met, tapno amu tayo nga dayjay pan nakirelasyon tayo ken Apo Dios ket nananay. Tadagijay naglabas nga leksyon tayo, itinbaga tayo ket dayjay pan nagtungpal iti bilin, isu iti rukod kadayjay nga relasyon tayo kini Apo Dios. Pastor Ray, manipod iti sao ni Apo Dios, anya daytoy nga aldaw a panaginana. Aday iti maysa nga lawas. Kadagiti pito nga aldaw iti lawas, anya kadagitoy iti aldaw a panaginana. Nagimbag daytoy nga saludsod pastor, gagayem ken kakabsat. Pacheck nga adu dagiti kapanunutan tayo kadaytoy nga saludsod. Ngem may-maysat iturong na kada tayo tapno ti kasta ket maamuan tayo iti naununeg akay papanan na daytoy aldaw nga panaginana. Tapno nga masarakan ti nasanto na surat nga magbagana kakabsat. Naadal tayo din na Sabado pastor ng kalpasan nga naamuan tayo dayjay paset ti panagayat tayo ti padatay nga tao dayjay pamapatay, dayjay panagikamalala. Naamuan tayo dagitoy nga paset ti 10 nga bilin nga kahit ni Apo Dios nga tungpalan tayo. Itatta daytoy aldaw nga panaginana. Isuro na kada tayo daytoy kakabsat da noan nya dayjay aldaw nga panaginana ket masarakan iti 10 nga bilin na mitlaing. Isalaysay na dito'y kakabsat, noan niya ti aldaw a panaginana. Kunana dito'y Exodus 20, 8 aging gana ti 11, kunana kakabsat, laglagipem ti aldaw a panaginana, tapno santipikarem. Kadagiti innem nga aldaw ag trabaho kanto, ket aramidem amin nga aramid mo. Ngem ti maikapito nga aldaw isu ti may sa panaginana ken Jehova a Dios mo. Iti daytang aldaw di ka ag trabaho urean niya. Sika, wenno ti anak mo lalaki, anak mo babae, wenno ti adipen mo lalaki, wenno ti adipen mo babae, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti gangganaet mo nga adda iti uneg, dagiti ruangan mo. Ta, iti 11, ta kadagiti innem nga aldaw, ni Jehova naramid na ti langit ken ti daga, ti taaw ken ti amin nga daken kuana, ket naginana iti may kapitong aldaw, isu ti gapuna ani Jehova benendisyonan na ti aldaw a panaginana ken sinantipikar na. Kahit na nga sawon pastor, dayjay aldaw nga panaginana, pastor, isu dayjay ti may kapito nga aldaw. Aldaw ti lawas. Salasayin na dito lawas ti sarsaritaan tayo kakabsat saan nga may kapito nga tawen, may kapito nga manabulan, no dikit may kapito nga aldaw ti iti lawas. Ti sarsaritaan na dito. Ibaga na, innem nga aldaw ag trabaho kanto. Ket aramidem dagiti aramid mo. Ngem ti may kapito nga aldaw, isu ti aldaw a panaginana para iti Dios, para kini Jehova. Nga, ibaga na nga laglagipon tayo. Dito yung aldaw. Apay nga tanga in bilin ni Apo Dios nga laglagipem. Mabalin nga ta nga agsipod ta amuna nga addanto dagijay mangisuro iti sabaling aldaw lipaten dan daytoy nga may kapitong aldaw nga isu ti aldaw a panaginana. Daytoy nga aldaw a panaginana isu dayjay naganan tayo iti Sabat. Ket daytoy nga aldaw a panaginana isu iti maysa nga napateg nga iyunay-unay ni Apo Dios nga hantay ko mga liplipatan. Agyaman nagtanukit kita iti naglabas nga leksyon tayo. Kada iti repasuan tayo, Pastor Leo, Pastor Ray, ket iti adadalen tayo, ket iti leksyon nga agpaay iti Abril 26, ingana Mayo 2. Kayat nga sawen, kalikod na pailaeng iti Semana Santa. Daytoy anak Kristyanuan nga aramid, ket may nga mangisuro kada tayo, no anya kadagiti aldaw iti lawas, dayjay pudno nga aldaw a panaginana. Isu nga alain nyo dagiti Bibliayo takitain tayo no anya napasamak. No apay nga adda daytoy Semana Santa. Ket agrugi iti Semana Santa iti aldaw nga may kainnem
aglipasto iti umuna nga Aldaw. aldaw iti lawas. Ket numamuan tayo digitoy kakabsat, alain nyo digiti Bibliayo iti libro ni Lucas. Daytay iti pangibasaran tayo nga amuin tayo no anya dahi aldaw pa na ginana. Akas May dahi kapitong aldaw. ininbilin ni Apo Diyos itatay laglagi pam. Adun dagiti Kristiyano nga nang lipat daytoy nga aldaw. Ta adumetten gagayem ken kakabsat dagiti kunada nga Kristiyano da ngem saan da nga agngilin iti aldaw apan naginana. Ta iti sursuro da ket adda iti sabaling aldaw apan naginana. Ngem kadaytoy nga adalin tayo itata paneknekan na daydi aldaw apan naginana iti Biblia. Alain nyo nga roden, ito yung Lucas 23, irugi tayo iti 50. Basahin Pastor Leo. Kunana ditoy, ket adtoy ti maysa a tao a managan Jose. Konsehero lalaki a naimbag ken nalinteg. Isud di na inanamungan ti nagnunumuan dagiti aramid da taga Arimatea ili dagiti Hudyo isu nga agpadaan met iti pagarian ti Dios. Daytoy napanken Pilato ket dinawat na ti bagi ni Jesus. Ket idi imbaba na binungon na ti maysa ules, ket ingkabil na ti maysa atanem abato a kinungkungan, isu nga awan pay tinaitanem. Ket aldaw idi ti panagsagsagana, ket ngani aglawag ti aldaw apa naginana. Gwen. Tuloy. Ket dagiti babae ana ikuyog kenkwana naggapu sa di Galilea simmurot damet ket nakita dati tanem ken nakasanot pan na kay kabil ti bagina ket nagawid da ket nagsagana da ti bangbanglo ken sapsapo ket naginanada iti aldaw apa naginana kas iti bilin. Ituloy mo Pastor Ray ijay kapitulo 24 1, 2 ken 3. Kastoy ti kunana kakabsat. Ket iti munang aldaw ti lawas, iti agsapa unay, napan iti tanem. Nga inkuyog da, dagiti bangbanglo, nga insagana da. Yidos, ket nasarakan da ti bato na ligsay, idi. Tanem. 3, ket simrek da, ket saan da nasarakan, ti bagi ni Apo Jesus. No alain nyo kakabsat tayo kung nakitatay niya nga daytoy Simana Santa. Anyang aldaw, dahil aldaw, itipan nakatay ni Apo Jesus. Ito'y binasa tayo, akas insurat ni Lucas, isuti aldaw panagsagsagana. May kanem. Laglagipin nyo kakabsat, ito'y Biblia, ada iti pitong aldaw. Dahil may kapito, isuti aldaw panaginana, adalaeng iti sabali pa nga aldaw nga adanagan na. Isu dahil aldaw panagsagsagana. Apay nga ninaganan da de may kanem nga aldaw pa nagsagsagana. Agsipod ta agsagana da asumabet agsagana da nga agnilin agsagana da nga aginana iti aldaw apa naginana. Di may kapito. So alain nyo iti bilang na umuna, mikadua, mikatlo, mikapat, mikalima, mikanem aldaw panagsagsagana. Mikapito aldaw panaginana. Awan itinagan digiti umununang nga 5. No diket je bilang dalaeng. Umunang aldaw tilawas. Mikaduang aldaw tilawas. Mikapat, mikatlo, mikapat, mikalimang aldaw tilawas. No surutin tayo daytoy insurat ni Lucas. Ket ikabil tayo itata iti pamati tayo takalkalpas lang arod. Iti Semana Santa. Anyang aldaw itinagan iti aldaw ta itata dayjay pannakai bartay na Apo Jesus ti cross pannakatay na pannakaitanem na Biyernes Sabado Biyernes Santo Biyernes Santo di pannakatay na Biyernes Santo Ijay no Biyernes Santo dayjay nga ti may kanem nga aldaw iti lawas ang kading ije Biblia itinagan na ket panagsagsagana. Aldaw panagsagsagana. Ket na ikabil dito, ikunana,
ket nagawid dagiti babae, napanda nagisagana iti bangbanglo, ket nagngilinda iti aldaw apan naginana, akas panang tungpal da iti bilin. Wen. Ayan ni Apo Jesus, iti aldaw apan naginana. Dahito pa Semana Santa. Dahil tanam. Adjay tanem. Anya nagan ng aldaw itatadayay. Sabado ko na Sabado. Wen. Umunang aldaw iti lawas, nagungar ni Apo Jesus. Anya nagan na dayang aldaw. Domingo. Domingo. Tata. Uray pa'y kaday tuwing binasa tayo kan pinanaknakan tayo, Pastor Ray kan Pastor Leo, gagayam kan kakabsat. Mapanaknakan tayo, nga uray pa yun kaday tuwing araramid iti Kristiyano itata. Mapanaknakan tayo, nga dayjay may kapitong aldaw apan naginana, ket iso ti Sabado. Wen. Awan iti mabalin nga mang debate dayta. Tabalbaliwan da kuman aday to'y aramid ti Kristiyano ti sangalubungan, ngay kabil da kuman nagungar ni Apo Jesus ti Lunes. Amay. Tano nagungar ni Apo Jesus ti Lunes, mabaling ibagada ko mga ti aldaw pa nagina na Domingo. Wen. Ngam saan may taapay, Biyernes anatay, na ikabil ijetanam, may kapitong aldaw, Sabado, ada ijetanam, nagginana digiti babae. Idi agsublida ti umunong aldaw, anyang aldaw? Domingo. Domingo. Nagungarain. Nagungar umunang aldaw. Iso nga gagayem ken kakabsat, daytoy ad-adalan tayo ket pudno launay. Daytoy ibagbaga tayo nga ni Kristo ken ti Sabado nga isu ti aldaw apan naginana ket mabalin tayo apan neknekan manipod ti Biblia ken ti Biblia laeng. Ti sumarunong nga kayat tay nga adalan ket apay nga inted ni Apo Dios daytoy aldaw apan naginana. Daytoy kadi nga aldaw nga apan naginana ti bagbagada para Hudyo laeng. Pastor Leo, anya iti makuna iti Biblia kadayta nga kapanunutan dagiti daduma nga tattao. Kaya't kuman nga basaen pastor, dayjay teksto ang ikabesa tayo. Daytoy Marcos Kapitulo 2, 27, versikulo 27. Kunana dito ikakabsat. Ket kinunana kadakwada, ti aldaw apan naginana na aramid a maipaay iti tao, ket saan ati tao na aramid a maipaay ti aldaw apan naginana. Siputan tayo dito kakabsat. San na ibagbaga nga naaramid para kadagiti Hudyo? Naaramid para kadagiti tao. So ibilang tayo dagiti bagbagi tayo at tao ket naaramid dayto para kada tayo. Kinagpaysuna, pastor, no kitaan tayo di Genesis. Awan pa iti makunkun nga Hudyo. Idi pinarswa ni Apo Dios iti lubong, dahil may kapito, awan matang kat aramidin na kuman, nanalpasan niya may kanam. Ngam inaramid na iti may kapito, kunana, naginanaan na, binindisyonan na, sinantifika na, inaramid na kakabsat, na isal salumina. Iso ano kitain tayo, ijay iksodo, haan laing alagipin tayo iti aldaw, apa naginana, no dikit ibaga na ba ijay, no dikit salimut-mutan tayo. Yung English ko, make it holy. Salimut-mutan tayo anasantuan. Ta ijay pailaeng Eden, idi awam pa iti Hudyo, inaramid nan anasantuan. So, daytoy anasantuan, naggapu ijay Eden, tinaod ti Hudyo, kinagpaiso na, tinaod matlaeng dagiti Kristiyano, pastor. Ta ijay Acts 17:2, ni Apostol Pablo, ugali na, iti sumrek matlaeng ti sinagoga, makiin nadal kadakwada. Ti aldaw pa naginana. Iti aldaw pa naginana. So, kahit nangur nga sawen, ti aldaw amay kapito, isudat ti Sabado, saan lang nga para Hudyo, no diket di para kadagita aming nga tattao. Wen. Nga mamati ken ni Kristo Jesus. Wen. Ken sumursurot ken ni Apo Jesus. Iso nga no, alain nyo daytoy paset iti adal tayo. Uray pa ijay daan atulag, dayjay kunana, anya iti panggap na. Masapul nga no, adda iti ited ni Apo Diyos, adda iti panggap na. Ket iti panggap na, isu dayjay masarakan iti Ezekiel 20, versikulo 12. Nga isu dayjay imbagam tate Pastor Leo nga sanctificarum. Kasam nasisiyat no basaen tayo kabsat, dayjay inbaga na ni Propeta Ezekiel. Iti Ezekiel 20, versikulo 12. Anya dayjay nga
panangibagana. Kunana ni Apo Diyos, ket inted ko kadakwada, iti aldaw ko panaginana. Taapay. Agbalin tanda kanyak ken kadakwada, adati panggap na. Tapno maamuan da kuma, asyak ni Hiyawa, amang santifikar kadakwada. Kuwanta. Dayjay sao nga mang sanctificar. Anya itinaununag nga kayat ng sawen. Mangpasanto. Mangi salumina. May salumina da. Dati panakapasanto ke setting apart. Dayjay sanctificar. No, iti isong ibaga na tatay ni Pastor Leo, ijay isang apulo nga bilin. Ket sanctificarin nyo. Dayjay mang ting sanctificar, isu dayjay mang pa santo. Anya gamin iti basol. Alaan tayo atap no na pimpintas dayjay adal tayo, anya gamin ti basol. Ti basol isu ti panagsalungasing iti lintag. Intun o nagsalungasing iti tao iti lintag, isu na ibilang managbasol. Ngem intun dayjay nga tao ket awaten na ni Apo Hesus akas personal nga manlubot na. Ket tungpalin na digiti bilbilin ni Apo Diyos. Dayjay pa nagtungpal na, babaen iti parabor ni Apo Hesus, isu ket masangtifikar. Isu nga inbagana ni Apo Diyos, ket inted ko kadakwada, iti al daw ko apanagina na, tapay intun no tungpalin tayo jabilin, nga nagunagan na, wano jay pasit na ket dayjay mikapat abilin. Anya iti panggap na mang sanctificar. Sino mang sanctificar? Kuna na siyak ni Hioba. Mang sanctificar. Mang sanctificar. Saan nga dayjay panang tungpal tayo, iti mang sanctificar kada tayo, no dikit dayjay Hioba, nga apo ti Sabado, nga isumit lang tinangitid dayto yung aldaw, iti mang sanctificar kada tayo. Kitain nyo nga rin itata niya, idi imay ni Apo Hesus, anya di kita inaramid na, nga agbalin nga ihemplo iti panang salimit-mit iti aldaw apanaginana. May sa kadagiti pastor, no, kitain tayo, ijay Lucas 4:16, ket imay sa di Nazaret, iso adinakilan na, ket simrek kas ugali na. Iti aldaw apanaginana, iti sinaguga ket timak den agbasa. Ugali na gayam timapan ijay sinaguga. Iti aldaw apanaginana. Uket nang sawen ni Apo Hesus ti ulidan iti panagsalimut-met ti aldaw apanaginana. Aldaw a Sabado. So ano kayat tayo ti sumurot ken ni Kristo, ti agbalin nga pudno nga adalan ni Kristo, sumurot tayo ken kuana kadayjay insuro na nga ulidan ngimbati. Tanaadal tayo tinaglabas nga ni Apo Hesus nang titilintag. Ket dayto nga lintag tinungpal na. Kalpasan na nga tinungpal, kalpasan ng inladawan, kalpasan na nga impakita, ibaga na mo't kinibilin na tunggal maysa, nga sumurot ken kuana. Babaan iti panang tungpal, kadag iti bilbilin na. Takabaalan tayo mo't nga tungpalan, nagsipod ta adda iso na nga sursurutan tayo. At dapat iti maysa nga kahit kung iladawan dito yung pastor, kakabsat, no apay nga ipaganat ni Apo Hesus nga tulnugan tayo dito nga bilin na, may papantial daw nga paragina na. Dahil tanda, kung na yung pastor, pudno deta, takayat ni Apo Hesus nga may salsalumina, dagiti ananak na, kadagiti amin nga sangkatawan. Tadati masasao nga ananak ni Apo Diyos nga napudno nga sumurot kadagiti pagayatan na, so dagiti agtungpal kadagiti bilbilin na. Ken ibilin na agsipudtasan lang ipalagip na tama naglilipat ti tao no dikit di ibilin na nga salimut-mutan tungpalen ngilinin tada ito nga aldaw isu ti may kapitong aldaw ta isu ti panang panglagip tayo ken kuana nga isu ti na Marso ti langit ken ti daga ta kunana ditoy ije versikulo 11 uray pa iti 10 nga bilin intun daytoy nga Dios nga nangibilin ti aldaw a Sabado kun natay man langanen ket sumrek tayo iti sinaguga kas tisirek ni Apo Hesus basaan tayo iti Biblia adalan tayo iti Biblia ti bagaytan ni Apo Dios agkararag tayo ket daydayawon tayo dayto nga Dios taapay isu ti panangbigbig tayo nga isu ti namarsua ti langit
ken ti daga nga nangaramid kadagiti amin na bambanag. Isu nga isuro na tayo, iturong na tayo ni Apo Dios iti pudno apan ang bigbig ken kuana nga isu ti Dios ana marswa ti langit ken ti daga babaen kada ito'y aldaw apan naginana. Tanong sumurek ka ti aldaw nga panaginana, ijay mo ti panangpudno apan nagbibig tapay, inam nga aldaw nagtrabaho, ket may kapitong aldaw, binendisyonan na, sinantipikar na, ken naginanaan na. Alaam nga ro dayjay inbaga ni Ezekiel, nga ti aldaw apan naginana ket tanda. Tanda. It is a sign of ownership. Dayjay mo timbaga, it's a memorial of His creation. When ang dayjay arig na kuman no adda ko iti may isang sanikwa, may isang dingwen tapno maawatan tayo niya. Kas pangarigan ko maka sika Pastor Ray wenno Pastor Leo adda iti nuang mo. Siyempre iti initial mo ka Leo De Leon. LD. LDL. Una na kumanya. Oh. Kitno paneknekam nga dayjay nga nuang ket kukwam, masapul nga adda dayjay markam akukwam. Pagilasinam. Saan munto nga tagikwaen iti maysa nga banag no awan iti tanda, awan iti marka. Tano dadto magamin ket iti sursuro dagiti tattao ket kuna. Agpapada mo dayta ket. Umunang aldaw, gana may kapitong aldaw. Sumulang aso. 24 oras. Ngem ni Apo Esos, ni Apo Dios ket intuduna specific nga inbagana laglagi pem iti may kapitong aldaw. Ket kadaytoy nga panagadal tayo, daytoy iti aldaw Sabado. Ammo nga rod ni Apo Dios dagiti anak na. Akas iti maysa nga pastor, amuna iti karnero na. Tapay, adda ken kuana wenno adda kadigjay karnero, adda kadigjay pasurot daytoy nga pastor, dayjay tanda nga inted dayjay aking kukwa. Iyarig tay kas pangarigan. May sangal daw ka pamualaan Pastor Leo dayjay in pastor mo nga nuang mo. Ay ke nakabulos gaya main. Ilaok mo dyan di saan pa'y di ata na di kay kabayagnan, sige, panaw nga panaw. Kit, siyempre, pang kang agpatulong iti turay, pang kaya barangay kapten nyo, napukaw mo baka kon, kadwain na kanto nga mapan iti mayor, ipakdaar to ni Apo Mayor kadagiti aming nga istasyon, kit adanton tayo may isang nga bilin, kit kunada, Mr. De Leon, adda itinwang nga natiliyuday jay sumarunong nga baryo. Kas pangarigan Pastor Ray si kadayja kapitan. Umay da ito napukawan iti nuang. Itid mo nga sigod ni baga ng adanwang na nga napukaw na. Ay saan na? Apay nga saan? Damag pa kang kuana nga adda kadi pagilasinam nga kukwam. Nakan na nga kukuana. Una, adda kadi pagilasinam pag nakam nga kukwam dayto. Kay no kuna na nga ket tinuang ko ket duwa sara na. Ay hana ta amin mga anuang ket duwa sara. Okay, di ka no ka amin mga aldaw kag papada 24 oras may. Ay dayjay ti kay nga sa una. Kay no kuna na nga tinuang ko ke upat saka na. Ay harang ko latay ta data amin mga nuang ka upat saka na. Amin mga aldaw ka 24 oras may. Pare-parehas may. Pare-parehas may. Ngem nung kas pangarigan ket alaanen ni Pastor nga De Leon manipod bulsana di titulo na. Ket kuna na kanyam Apo Kapitan iji aking kanawan abakrang dayjay nuang. Nuang. Ket adda dayjay tandak. Ket na apa mo kinita ket nakitam. Nga isu dayjay tanda na ken adda dayjay nuang. Anya ramidam. Ay kasi tutulo kakto nga mangitid ken kuana ta naipakita na kanyak nakan na kanyak nga dayjay nga nuang nga napukaw ket talaga para ken kuana ken kukwana. Tanda-tanda na. Isu nga napatag gayam dayto aldaw apan naginana. Anya, saan laeng gagayem ken kakabsat nga idiimay ni Apo Esos sinalimet-metan na. San laeng akas tinbasan ni Pastor De Leon nga ugali na. No di inted na akas may sa atanda
Tapno dagiti amin nga tattao, ket amuda iti kasasada. Amom kadi nga sika iti pudno nga anak na Apo Diyos. Amok. Kasunong amom. Babaen iti panang salimot ko, panang tulnog ko, kadig iti bilbilin na, ken awan ilaksid ko. Agraman aldaw. iti aldaw. Panaginana. Takuna na dayjay imbasa iti tatay, nga inton salimot matantayo daytoy, ingilinan tayo daytoy, may kapitong aldaw, nga iso ti tanda, akas kunayo, isun to ti pakaamuanda nga siyak ti Diyos da, nga mang santipikar kadakwada. Awan sa bali mang santipikar kada tayo. No saan nga di Diyos nga nangipted tibilin nga salimot matantay di aldaw. Panaginal aldaw Sabado, Pastor. Gagayem ken kakabsat kitaan nyo mangan nga kung kunayon to di kumusta kami ngay. No kunayo kumusta kami kang kami pay metlaeng agngilngilin iti aldaw nga panaginana nga Sabado. Kumusta kami ngay? Laglagipon nyo adda ti ebanghelyo. Adda ti naimbag adamag. Kunanan ni Apo Jesus mismo suna nagsao, iti Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Kunana, addamet sabsabali akar nerok nga saan dapay ang naitipon dito yung pagtaraknan. Bigbigan ni Apo Jesus nga isunay itinaimbag a pastor. Gagayem ken kakabsat. Nga dagiti na dumang nga pagtaraknan, dagiti na dumang nga pampamati, dagiti na dumang nga relihiyon, adda dagiti na pudno nga anak na. Ket patyen mi ang ada kayo digitay. Ngem iti kunana iti verse nga itultuloy ti kabsat ket kuna sadyay masapul nga iyeg ko ket denggendan to titimek ko ket addan to may sang arban ken may sang pastor. Sino dayto nga pastor? Ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus. Sino digito di arban na? Digitay nga kapada na nga agsal sa limit-mit itanya. Aldaw nga panaginana. Dagiti nga karnero na, dagiti anak na dapay laeng iti sabali nga pampamati, handa pa lang nga agsal sa limit-mit iti aldaw Sabado, ti kunanan Apo Diyos, ayban na. Awisen na. Tapno, maitidmet kadakwada dagiti tanda, tapno agpapadadan ton may sa nga pangen, may sa nga arban, may sa nga pastor, salimut-mutin da dayjay aldaw panaginana. Ngayon nakman pastor dayjay, kahit kuman agsublibasit. Kasla kita itibay sa nga buya. Kuna na ditoy Marcos 2:28. Toy anak ti tao ni Apo Isus ti bagbagana. Isu iti Apo ti aldaw a panaginana. Wen. No kitaan tayo kakabsat, kas Apo ti aldaw a panaginana, ditoy 4:16 ti Lucas, ugali na ti sumrek di sinaguga. Saan laing nga Apo ti aldaw a panaginana, numapan tayo di Efeso, nga kuna na may maysa nga Apo, may maysa pastor, may maysa nga arban, isu ti ulo ti iglesia ti bagi. No ni Apo Isus, nga Apo, iti aldaw a panaginana, isu ti ulo ti iglesia, ugali na ti sumrek iti sinagoga ti aldaw a panaginana. Sabado ayay. Nga Sabado, kuna tayo rata, ket no ibagak asumursuro takken kwa na, ket sumrekak to ti saan Sabado, kaslahaan nga agtunos, pastor. Agsina ti ulo ken bagi. Agsina ti ulo ken bagi. Malagip ko ket kon ti doktor, ngano adda iti mablakan nga urat dito'y utag. Anyaman nga imandar di ulo, hanga sumurot di bagi. Ta nakablakan ket. Iso ngano ti imandar ti ulo, ket Sabado, ket di bagi ka hanga sumurot, baka da nakablakmot nga basol di pastor. Hindi pa nagsukiran. Ti iturong na nga rod dito pastor, bigbigan tayo kakabsat, nga ni Apo Isus isu ti ulidan, manen. Wen. Nga isu ti surutan tayo. Ket agsipod ta isu ti ulo, akas kunana, kunayo, ket ti bagina, kunana jay, Isu ti kunana ti peso. Iglesia na. So ti ni Apo Isus isu ti ulo, ti bagina, isu ti iglesia na. Agsapol nagsurot, dahil tang nagsurot. Awan tegsina ti ulo ken bagi. So nga may sagsurot. Naging baga buya, ti panangi ladawan daytoy ni San Pablo. Nga ti ulo, ti iglesia iso ni Kristo. Ket ti bagina, datayo. Sa dinuman ti turungan ni Apo Isus ken ni bilin na iso terami din tayo. At dati, nagpay kakayat ko nga
mamon tayo, nga mabalin nga mangkigtut kadagiti dumdumngeg. Kahit nga sawon, Manglawlawag ko naman. mangilawlawag ken dumngeg. Kahit nga sawon daytoy sarsaritaan tayo nga may kapitong aldaw nga panaginana isut ti Sabado tata, akasim magami jay Lucas 4:16 nga ni Apo Isus ket ugali na, nya ket ti ugali Mapandi sinaguga. kang kanayon nga raramidan. When? Ugali na data. Ugali ni Apo Isus ti ket mapani jay aldaw nga panagina jay sinaguga ket nga sawon ni Apo Isus sa Batista. Alakit, mabalin nga dayta iti turong iti kayat yung ibaga. Anya, ngem aday iti kayat ni Apo Diyos nga ipakita kada tayo. Umay na Apo Jesus ti may kadwa. When? Iti karina iti Juan 14:1, 2, ken 3. Gagayem ken kabsat saan ko mga agpulkok dagiti puspuso yo. Mamati kayo kanyak, mamati kayo met ti Ama. Agawid dagiti anak ni Apo Dios iti langit. Ket uray tupay iti langit. Alain nyo dagiti Bibliayo. Iti libro ti Isaiah iti daan na tulag. Ket daytoy daan na tulag wenno diti libro ni Isaiah ipakpakita na iti mapasamak to. Ti masakbayan. Iti masakbayan. Isungat kitain tayo ti kapitulo 6 ket 6 versikulo 22 ken 23. Basaan pastore. 22 kasto iti kunana takas kadagiti babbaro alang langit kan baro adaga nga aramidek to agtalened danto iti saklang kun ni Jehova kas tanto ti panagtalened dagiti putotyo ken naganyo. Ket maaramid to manipud iti maysa a bulan wenno lutwa daging gadi sa bali ket manipud iti maysa nga aldaw a panaginana aging ga iti sa bali amin alasag umay to agkararag iti sangwanak kuno ni Jehova. Iji langit adda iti pinili ni Apo Dios nga aldaw nga dagiti amin a maisalakan kuna na amin alasag. Dagiti amin a maisalakan mapandan to agkararag iti sangwanan na. Anyang aldaw dayay? Aldaw pa naginana. Aldaw a panaginana. Aldaw a Sabado. Sabado. Anyang ata. No dagiti gagayem tayo, dagiti kakabsat tayo ket sanda nga masurutan daytoy nga bilin nga isu ti inadal ta itata. Ket ipapilit dalata iti panagngilin da iti sabali nga aldaw, saan nga aldaw a may kapito, saan nga aldaw a Sabado. Kitaan nyo kabsat ti mapasamak a. Anya nga tanong babaan ti parabor ni Apo Diyos ket makapangkamulan di langit. Nerwam ka nga apan makimisa iti Sabaling aldaw iti Domingo. Nerwam ka nga mapan makigimong iti aldaw iti Domingo. Ngayon babaan ti parabor ni Apo Diyos adakan to dijay. Ipagpagaputay lang nga ehemplo. Tanak irwam mga rod akas ugalim Ugalinan. Mapaniyepi. apang kanto makigimong iti aldaw iti Domingo. Apang ka makimisa ti aldaw ti Domingo. Awan tugayam ti masarakam. Taapay, dagiti amin alasag, amin amay salakan. Anya aldaw nga pa nagdaydayaw day langit? May kapito sa May May kapitong aldaw. Sabado. Aldaw a Sabado. Anya iti kayat nang iturong dayto leksyon tayo tata. Ni Jesus, ken iti Sabado. Ni Jesus isu manlubot tayo. Ni Jesus isu tinamarswa kada tayo. Ni Jesus isu takin kuha kada tayo. Ket inbati na iti maysa nga pagmarkaan kadagiti pudnong anak na. Kunana ni Ezekiel anya dangal daw deja pastor Tanda, ngilin, di may kapitong aldaw. bikapitong aldaw. Isu nga ti saludsuden tayo kadagiti kakabsat tayo, gagayem tayo nga makiin-inadal kada tayo. Ada ka din dahil nga tanda ni Apo Diyos kada kayo. Nalawag da ito inadal tayo nga ada iti tanda na. May kapitong aldaw. Nalawag da ito inadal tayo nga dahil may kapitong aldaw ket iso ti Sabado. Apay nga kayat nga isuro ni Apo Diyos kada tayo da ito itata.
Tayo iti parabor na kakabsat ket kayat na ket maisalakan tayam amin. Uray pa'y digiti gagayim tayo nga sanda pa'y laeng nga ngilngilin, kaday di nga tanda nga isut aldaw pa na ginana, ay ayatin na kay na ako Diyos kakabsat. Okay. Juan 3:16, takas talaunay ti panagayat ti Diyos iti lubong, taintid na ti anak na nga bugbog. Nairaman tayo ama amin ijay. Ay ayatin na tayo na ako Diyos. Ngem, masapul nga adda day jay, tanda. Apay nga, masapul nga adda day jay nga tanda, kahit kung usurin day jay ilustrasyon mo, Pastor Leo, kunana ni Pablo, inladawan na iti iglesia abagi ni Kristo isuti ulo. Adda day jay pa nagpanagan tayo, Jesus is Lord. Apo. No ni Apo Jesus nga rod iti Apo, no ni Apo Jesus ket isu ti Lord, isu ko maitian niya. Masurot. Ken matungpal. Una. So nga saludsod kakabsat. Ni Apo Jesus kadi isu manubot mo. Agyaman nak no wen ti kunam. Ni Apo Jesus kadi isu nang isalakan ken ka. Ket agyaman kami met no isu ti wen ti kunam. Ngem iti saludsod ko, ni Apo Jesus kadi isu ti Apo iti biag mo. Agsipud ta ni Apo Jesus ti Apo ti panagbiag mo. Dawdawatin na nga surutan isuna. Ket iti panang surut mo ken kuana, ited na met dayjay tanda tapno si kan iti anak na. Awantun iti mangsina ken ka ken kuana. Anyan nga nagpintas dayto nga leksyon tayo. Natalged dayto nga inadal tayo. Nga uray no anyaman iti mapasamak, awan itanyaman nga pagbutngan tayo. Isu nga Pagduaduan. agyaman tayo, taday ito nga leksyon tayo ket mabalin tayo manen nga inadal. Gagayem ken kapsat imay manen di tiyempo nga lipasin tayo dayto panag-inadal tayo. Ket agyaman tayo ta adakay dita. Sakbay ti amin dawatin tayo ken ni Pastor Leo nga idalan na tayo manen iti kararag-apan ng recap. Agkararag tayo. Agyaman kami Apo ta maminsan pay na amuan mi iti kinapudno nga daken ka. Nga sika iti Dios a pagserserbian mi. Sika ti Apo, sika ti ulo ti iglesia. Tulungan na kami kumang agtulnog ken sumurot iti pagayatam. Bigbigan mi nga sika iti Apo ti aldaw a panaginana. Ket kas ugalim simrek ti sinagoga. Sapay kumata isusurot mi ken ka, masurutan mi met iti sumrek. Iti balay nga nangawisam kada kami iti aldaw pa naginana nga isu ti Sabado. Tulungan na kami nga pagbiyagan daytoy babaan ti tulong ti Espiritu Santom ta daytoy pagpakaasimi ti napataganagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Agpakada kami manen kakabsat ngem saan mi nga liplipatan iti panangawis mi kada kayo. Da kami nga ditoy nga kadwayo nga mangyad-adal iti leksyon. Personally, Pastor Ray ken Pastor Leo, nabinbindisyon na. Babayin ka digiti sa una po Diyos, kastalaunay iti ragsak ko, nabindisyon na. Isu nga dawatin mi nga aket awisin ta kay manen, into numay nga lawas, iti kastoy met lang oras. Agiin nadal tayo ito kumamanen kakapsat. Alain nyo digiti Bibliayo, alain nyo digiti lapisyo ken papilyo, surutin nyo digiti at adalin kapsat. Ket dagitoy iti mangtulong kada kayo. Dawatin mi nga da kay to kumamanen imbag nga aldaw tayo amin gagayem ken.